Joo, tere tulemassa takaisin Minecraftin jaanipäiväkalenteri juurta. Päikkäisen systeemin avastaminen jatkuu. Järkisenä otamme suunnan kuhu. Marsille. Mars, ehkä paremmin tuntut kuin punainen planeetti, on tyenäolliselt kõige enam läpi uurittud planeet päikkäisen systeemissä. Teadlased olettavat ja usuvat, että kunagi on ollut Marsil voolavat vett, että Mars on ollut kunagi nagu maa praegu, ent Marsiga seoses on liikvel palju igasuguseid epäteaduslikke teooriaid. Leidub neid, kes usuvat, että Marsi kulkurite tehtud fotod on tegelikult tehtud kuskil maa asustamata paikades, kõrbetes ja nii edasi, kuhu tavaline inimene kunagi ei satu. Marsil tehtud fotodel näevad inimesed näiteks igasuguseid esemeid, kanaleid, varemeid, autosid, puid ja isegi inimeste nägusid ja loomi. Mina selliseid asju ei usu. Ja tänase missiooni ülesanne ongi kõik sellised kuulujutud ja uskumused ümber lükata. Ja nagu näha, oleme maandunud Marsil, nii on siin kirjas. Hetkel ei ole Marsil mitte midagi erilist märgata. On üks selline hõreda atmosfääriga kivikõrb. Poolustel leidub jääd. Mainida võib päikesesüsteemi kõrgeimat mäge Olympus Mons. Lentasime sellest mööda ja ei midagi erilist. Siiski osad näevad Marsil asju ja sellele on olemas teaduslik seletus. Nimelt on tegemist inimese ajuomadusega tõlgendada looduses ja teistel planeetidel nähtavaid suvalisi kujundeid ja mustreid inimeste omast keskkonnast tuttavate kujundite või olenditena. Nii võib suvaline Marsi kivi paista mõnele nagu püramiid, teisele nagu inimese nägu või kolmandale nagu mingi loom, sest varjud moodustavad kivil teatud mustri, mille, kuulake nüüd hoolega, mille inimese aju talle sobivaks pildiks kokku paneb. Sinu aju püüab kõigele tähenduse anda. Teeme ära päevaülesande, käivitame punakiviskeemi. Päevaülesanne on sooritatud, valgus on süüdatud. Oleme taas kesksuve pühale lähemal. Siin on üks tünn, mis selle sees on. Nuuski ja muna. Huvitav, kas see võiks tähendada, et Marsil on kunagi leidunud arukat elu? Teadlased peaksid selle küsimusega tegelema, seega võtame need asjad kaasa. Viimasel ajal on teadlased palju rääkinud Marsi sinisest taevast. Sinised pilvekesed siin Marsi kohal. Atmosfääris on tekkinud külmunud jää nanoosakestest, mis päikesevalguses helgivad. Arvutiga saab need punaseks teha, kui vaja on. Nii et kui sa arvasid, et sa nägid selles videos kuivanud põõsaid, antiikseid savinõusid, meenutavaid esemeid või mõnda toredat kaamelit, siis ei ole hullu, kõik on täiesti normaalne, kõik on hästi, sul on pareitoolia. Ma loodan, et ei otsi rohkem Marsil tehtud fotodelt midagi, mida seal kindlasti ei ole ega saagi olla. Ja ei muud kui nägemiseni.